Дистанцион хуызы ахуыры фӕткмӕ раивын республикӕйы скъолатӕ ӕмӕ техникумтӕ, уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдӕттӕ карантины сыхгӕнын, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты санитарон домӕнтӕ фӕкарздӕр кӕнын. Ахӕм хӕс республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло аппаратон ӕмбырды сӕвӕрдта дзуапдӕттӕг министрад ӕмӕ ведомствоты разамонджыты размӕ эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды цӕгатирыстойнаг управленийы разамонӕг Тыбылты Алан куыд радзырдта, Афтӕмӕй ивгъуыд къуыри ковид кӕмӕ рабӕрӕг, уыцы адӕмы нымӕц фӕфылдӕр 17%. Арӕхдӕр сӕм рабӕрӕг вӕййы ног штамм омикрон. Ӕртӕ хатты фӕфылдӕр коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыцы сывӕллӕтты нымӕц дӕр. Ныртӕккӕ республикӕйы рынчындӕтты низӕй хи дзӕбӕх кӕнынц 510 адӕймаджы, фӕндзай цыппарӕй сты реанимацийы. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы педагогты 12% дӕр сты ковидӕй рынчынты хсӕн. Уымӕ гӕсгӕ Сергей Меняйло бабар кодта сног кӕнын сӕрмагонд сервис «Учитель на замену»-йы архайд. Уыимӕ ма фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыцы бинонтӕн раздӕрау дӕттын хойрӕгты чыргъӕдтӕ. Аппаратон ӕмбырды ма ныхас цыд Алагиры хъӕды хӕдзарады техникум сисын Ӕрыдоны училищӕйы бӕрнӕй. Йӕ уавӕртӕм ын ӕркӕсын ӕмӕ йын йӕ бындурон цалцӕджы фарстайыл бакусын. Хицауады уӕнгтӕ ма фӕнысан кодтой Беслӕны ӕстӕм скъолайы хъармгӕнӕн системӕйы къуылымпытимӕ кӕй кусы, уый дӕр. Рахизфарсы районы разамонӕг Разамонӕгӕн Сергей Меняйло бабар кодта фарста цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнын, цӕмӕй скъолайы хъармгӕнӕн системӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса.